Kaikha hambai tini cheng chini TTA DC ni ungui financial law chini Rashiyabari subzonal office Tangna ni Bagwi cheng Holong Thong Kaikha o jagao total 1 কোটি 5 লাখ ni chini kaisa project cost prai 8 room ungnai o jagao subzonal office ketal khlokna ni bagwi tini cheng chini TTA DC ni ungui phaisok phaijak borom ganang EM Fisheries Rajesh Tripura chini borom ganang MDC Uma Shankar Deborma teibo tongo chini ex MLA borom ganang Dhananjay Tripura chini Zonal chairman Dolai ni Premlal Molsong teibo o Rashiyabari ni subzonal ni chairman Dhananjay Tripura teibo kwbangma chini o amchai ni leader tei officer JDO rok phaisok phaijak executive engineer rok phaisok phaijak tini cheng chini ADC Haphang ni nahormung omono chini proshasonic no jate lukurok ni nok gana o pusok roina ni bagwi chini chatiyok mung tongo omo niti ayog ni rang bai cheng omo tak subzonal office tangjaknai prai 10 কোটি niti ayog ni rang tongmani omono cheng 10 ta subzonal office ketal kholoknai oroni bising tongo nini nodo laljuri subzonal tangjaknai teibo 1 কোটি ni raskandi o tangjaknai gomti o ompi bai gurakapa tangjaknai tei chaudo kaladepa tangjaknai sipai jola o 2 ta tangjaknai nini pramod nogor bai nini jompui jola teibo nini chumili subzonal omo haike prai 10 ta cheng subzonal office ketal tangnani bagwi jaga o cheng tabok chengui tongo already tender float khaijak tabok tender choloi tongo processing choloi tongo koyek din ni bising no o jaga samung chenjaknai hingke cheng asa khaibu elakani hamkhrani bagwi chini ADC ni je samung tang tongmani lokoni benefit wngnai financial o amchai ni prai 8 ta ADC village Rashiyabari subzone under o tongo o lokorok ni benefit wngnai asa khlaibu cheng financial teibo samung kaham tangnani appreciate tongo tini hingke cheng o Holong Thong kaimani panda aswngno jotono hambai khulumbai kha.